Á aðventunni allra veðra von. Þegar við sinnum okkar starfi á þínu heimili, gefst sjaldnast færi á að þurrka af sér snjó og slabb. Við gerum þá einföldu kröfu að vaskinjarar séu alls ekki hafðir við innganga eða þar sem verðmæti eru á heimilinu. Okkar starf alveg nú erfitt fyrir. Lögum þetta saman. Stéttarfélag innbrotsþjófa. Komdu lagi á öryggismáli. Með sjálfsvörn hjá Nova setur þú saman þitt kerfi. Nova.